Selam. Bugün 5 farklı saç problemine 5 doğal çözüm buluyoruz. İlk tarifimiz saçını daha hızlı uzatmak isteyenler için geliyor. İlk önce 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ile başlıyorum. Aslında bu tarifi ben çok daha önceden kanalımda anlatmıştım ve kim kullandıysa aşırı memnun kaldı. Daha sonra da eşit oranda yine 2 kaşık avokado yağı ekliyorum. Miktarı arttırırsanız veya azaltırsanız da 2 yağı eşit oranda koymaya dikkat edin. Şimdi bu 2 yağı güzelce karıştırmaya başlıyorum ve karıştırırken de her zaman ahşap, cam veya seramik kullanıyorum. Metal çok fazla değdirmemeye çalışıyorum yağlarıma. Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. İçerisine 10-15 damla kadar uçucu yağlarımdan yılan yılan yağı ekliyorum. Hindistan cevizi ve yılan yılangı ta Victoria döneminden beri zaten insanlar saçlarını uzatmak için kullanıyorlarmış. Biz bir de içerisine aşırı besleyici olan avokadoyu da ekleyerek etkisini 2 katına çıkarmış olduk. Bu karışımı saçınızın dibinden ucuna kadar masaj yaparak uygulayıp yaklaşık 1 saat bekleyip yıkayabilirsiniz. Geldik ikinci tarifimize. Bu seferki karışımımız saç kırıklarını onarmak için ve burada eski bir dosta başvuruyoruz. Bir yumurtanın beyazını kullanacağız. Yumurta beyazını güzelce çırpmamız gerekiyor. Ben burada küçük bir mikser kullanıyorum ama tabii ki çatalla çırpabilirsiniz. Şu an sadece işin şov kısmındayım. Ve içerisine 1 kaşık soğuk sıkım Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Deneyimlerim ve bilgilerim doğrultusunda söyleyebilirim ki saç kırıklarını en iyi Hindistan cevizi yağı onarıyor. Bu ikisini de birbirine güzelce karıştırdıktan sonra ortaya çıkan karışımımızı saçlarınızın boy kısımlarına, uçlarına güzelce yedirip bir 20 dakika kadar bekletip yıkayabilirsiniz. Üçüncü tarifimiz saç dibiyle problemi olanlar için geliyor. Yaklaşık 30 mililitre kadar tatlı badem yağı ile başlıyorum. Ve daha sonra bir 10 damla kadar çay ağacı yağı ekliyorum. Son olarak da bir 3-5 damla kadar limon otu yağı ekliyorum. Bu karışımla saç diplerinize masaj yaptığınız zaman saç deriniz iyice temizlenecek ve antibakteriyel, antimantar, egzama, kepek karşıtı bir saç bakımı yapmış olacaksınız. Yine bir 20 dakika kadar bekletip yıkayabilirsiniz. Dördüncü tavsiyem ise sert ve cansız gözüken saçlar için, ama bu bir karışım değil, tek bir yağ, makademya yağı. Bu yağı saçlarımın diplerinden uçlarına kadar sürüyorum ve yaklaşık yarım saat kadar bekletip yıkıyorum. Ne zaman bu işlemi yapsam saçlarım yumuşacık oluyorlar ve capcanlı gözüküyorlar. Ve son tarifim ise saç dökülmesi için, sanırım herkesin en çok şikayetçi olduğu konu bu. İlk önce baz bir yağla başlıyorum. Yine tatlı badem kullanıyorum ve yaklaşık 30-40 mililitre kadar tatlı badem yağının içerisine biberiye ve lavanta yağı ekleyeceğim. Bu iki yağ da oradaki kan dolaşımını hızlandırıp yeni saç oluşumunu destekleyen yağlar. İkisinden de yaklaşık bir 7-8 damla kadar ekliyorum. Elinizde sadece biri varsa birini de koyabilirsiniz ama tabii ki ikisi daha etkili olacaktır. Ve bu hazırladığımız karışımı da saç diplerine iyice masaj yaparak yediriyoruz ve yine yaklaşık bir yarım saat kadar bekletip yıkıyoruz. Ve bugünlük tariflerimizin sonuna geldik. Umarım sizin problemlerinize de çözüm olabilecek bir şeyler sunabilmişimdir. Videoda kullandığım tüm ürünlerin detayları açıklama kutusunda olacak. Bu tariflerden herhangi birini denerseniz de benimle sosyal medya hesaplarımdan paylaşmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşürüz.